Кӕмфӕндӕр саразӕн ис, фӕлӕ дзуар именно йӕ бынат кӕцы ран цы зӕххы тӕвагыл ын зӕгъой, мӕ вичислав кодтой, куыдӕй йӕ базыдтой иу арф кӕдӕм ныццӕвы, нӕ, уыцы ран дзуары бынат кодтой, цӕмӕн, уый тыххӕй мӕ зыдтой, арвы цӕф чи у, уыцы электронты хой, дам, ӕрцӕуы именно цӕстӕй йӕ нӕ уыны адӕймаг, именно хосы ниткӕ, хосы тыны уӕлӕ ӕрцӕуы арвы цӕф зӕххыл гъеуӕд сымбӕлы, зӕгъгӕ. Ме уымӕй иуӕй базыдтой, ай дзуары бынатӕн бӕззы. Ӕмӕ сарӕзтой дзуар. Афтӕ. Мӕ иугом скодтой арвы цӕфы бынат. Науӕдта та мӕнӕ дзуарлӕгтӕ чи уыди, дзуары лӕг нӕ, фӕлӕ дзуарлӕгтӕ, пророки, уыдонӕй сӕ сӕ внутренний энерги уыди, уымӕй иуӕй вичиси скодтой, цы точкӕ уый уый бынат. Ис зӕххыл уыцы дзуары бынӕттӕ. Точно так дзы ӕндӕр бынӕттӕ ис, адӕймаджы чи сафы, ахӕм точкӕтӕ. Уыцы ран адӕймаг куы уа, уӕд бирӕ нӕ цӕры.